Оцу маьждиге хьо лелчи, диканиг бусулбаш каро хьуна. Ца каро хьуна, и маьждиге лелалаза возар иза. Шу вовшах довзар. Хьо маьждиге лелар бахьана долуш, цхьа нах бевзина хьо чохь, Ӏуьйранна вовшах кхетча вовшах вистхуьлуш бу уьш, суьйранна вовшах кхетча вовшах вистхуьлуш бу уьш, вовшах дукха а беза царна. ХӀунда аьлча, АллахӀ Дела реза вахийташ тӀелелаш бу уьш, цхьана меттиге лелаш бу уьш, цхьа ойла йолуш бу уьш, АллахӀ Дела везаш бу уьш. Цундела ду церан, Делан дуьхьа ду церан гергарло. Цундела Делан Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу маьждиге лелаш хила болуш болчу нахана кхоъ дика боху хир бу, хьалхара дерг, цуьнан диканиг бусулбаш каро ву цу чохь. Диканиг бусулбаша мойкехь каро вац хьуна, я цхьанхьа каро вац хьуна, я хьуьнан йистехь ебах вахча каро вац хьуна, я бильярдех ловза вахча каро вац хьуна, я охоте вахча каро вац хьуна, я ресторане вахча каро вац хьуна. ХӀан-хӀа, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика доттагӀа хьуна маьждиг чохь.